Bonsoir et bienvenue dans le jardin des histoires, l'étoile qui cherchait sa place. Ce soir-là, Inès ne trouvait pas le sommeil. Blottie sous sa couette, les bras autour de son doudou lapin, elle fixait le plafond doucement éclairé par la veilleuse en forme de lune. Pourtant, d'habitude, la lumière rassurante et la voix de papa suffisaient à l'endormir. Mais ce soir, quelque chose était différent. Elle repensait à sa journée d'école, aux dessins qu'elle n'avait pas osé montrer, aux copains qui riaient entre eux sans elle, aux mots qu'elle n'avait pas trouvés. Une petite boule s'était formée dans son ventre. Peut-être que je ne suis pas assez lumineuse, pensa-t-elle. Pas comme les autres. Elle tourna la tête vers la fenêtre. Le ciel était clair, parsemé de petites étoiles. Elle les regardait souvent, le soir. Certaines semblaient danser, d'autres brillaient fort. Mais ce soir, une étoile semblait tomber. Elle frotta ses yeux. Oui, une étoile descendait doucement du ciel. Elle glissait lentement, comme une plume de lumière. Et avant même qu'Inès ne puisse crier, elle vit l'étoile passer par sa fenêtre entr'ouverte et se poser doucement sur le tapis, au pied de son lit. Inès se redressa, bouche bée. L'étoile avait la taille d'un ballon, était douce et chaude comme un coussin ensoleillé. Elle avait de petits yeux brillants et un sourire timide. « Bonjour », murmura Inès, les yeux grands comme la lune. « Bonjour », répondit l'étoile d'une voix fluette. « Tu n'aurais pas un peu de place pour moi cette nuit ?» Inès acquiesça d'un hochement de tête encore ébahi. L'étoile sauta légèrement sur le lit et s'installa près de l'oreiller. Elle soupira. « Tu sais, j'ai quitté le ciel parce que je ne savais plus où était ma place. » Inès s'assit, intriguée. « Mais les étoiles ont toute leur place dans le ciel, non ? C'est ce que je croyais, » dit l'étoile. « Mais autour de moi, certaines brillent si fort. Elles font des dessins dans le ciel. Tout le monde les admire. Moi, je suis toute petite. On ne me remarque pas. Parfois, même les autres étoiles m'oublient. » Inès sentit son cœur battre un peu plus fort. C'était étrange. Elle aussi, elle s'était sentie comme ça, aujourd'hui. Moi aussi, j'ai eu cette impression que je n'avais pas de place, que je ne brillais pas assez. L'étoile leva les yeux vers elle. C'est dur, n'est-ce pas, d'avoir l'impression d'être transparente. Inès hocha la tête, puis elle dit doucement « Mais tu sais, ce n'est pas parce qu'on ne brille pas plus fort que les autres qu'on ne brille pas du tout. » L'étoile tourna lentement sur elle-même, pensant à ces mots. « Et toi ?» demanda-t-elle. « Quand est-ce que tu brilles ?» Inès réfléchit. « Parfois, quand je fais un dessin pour maman, ou quand je fais rire mon petit cousin, ou quand je lis une histoire à mon doudou. » L'étoile sourit. « Moi aussi, j'aime les moments simples. Je n'éclaire pas des galaxies, mais j'aide les enfants à faire de beaux rêves. J'aime être près des fenêtres, je regarde les familles, j'écoute les mots doux. Parfois, je brille juste pour un enfant qui n'arrive pas à dormir. » Un petit silence suivit. Puis Inès demanda « Est-ce que c'est suffisant, tu crois ?» L'étoile hocha la tête lentement. « Si ça rend une personne heureuse, c'est déjà beaucoup. On n'a pas besoin d'être la plus grande ou la plus brillante. On a juste besoin d'être soi. » Inès ferma les yeux un instant. Son ventre se dénouait peu à peu. « Est-ce que tu veux que je reste encore un peu, juste le temps que tu t'endormes ?» dit l'étoile en se levant près de l'oreiller. Inès se rallongea, le regard posé sur la petite lumière. Elle se sentit bien, rassurée, comme si cette nuit, quelque chose s'était aligné dans le ciel. Juste pour elle, la voix de l'étoile murmura une dernière fois. « Tu sais, parfois, il faut juste un peu de douceur pour se rappeler qu'on est à la bonne place. » Puis la lumière s'adoucit et Inès s'endormit, le visage calme, le souffle régulier. Dans le ciel, une petite étoile brillait à nouveau, juste au-dessus de sa fenêtre. Elle n'était ni la plus grande, ni la plus vive, mais cette nuit-là, elle avait trouvé sa place, et dans le cœur d'Inès, un doux sentiment était né, celui de savoir qu'elle brillait, elle aussi, juste comme il fallait. Et voilà, ton histoire est terminée, et à bientôt dans le jardin des histoires.